Faatalofa atu Samoa i lou maleifua mai i lenei taeao fou. Ala maia, tatou tapuai i le Atua. O au nei o le malamalama o le lalolagi, o le mulimuli mai ia te au. E le savali o ia i le pouliuli, a ia te ia le malamalama o le ola. Se i tatou tatalo mo le Agaga Paia. Ua tafa ata o le taeao fou, o le aso fou ua e foaina ma faaopoopo i aso o lo matou ola. A ua matou i ai i le uluai aso sa o la matou savaliga ma le folauga o lenei tausaga fou. Ua matou alausu atu i lau afio le Atua e, auā ua tatau lea ma onomea. Auā o le viiga e foi pea ia te oe, ae paga lava lea le Atua e, o se atunuu e le atoatoa i matou. Le ala lea o lo matou muaai valaau atu e ala i lou Agaga Paia, se i afio maia, afio mai e tau toalua le tapuaiga a lou atunuu i lenei taeao. Ia matou faia mea uma i le ava ma le migao e tatau ai, ma ia faasilisiliina ai pea lou lava viiga e faavavau. Ona o lou Suafa Iesu Keriso ua matou ole ma tatalo atu ai nei. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, tusi mai le Feagaiga Fou. Evagelia na faamauina e Ioane i lona mataupu muamua. Ou te faitauina le fuaiupu muamua e faagata mai i le fuaiupu e 5. Ioane i lona mataupu muamua, ou te faitauina le fuaiupu muamua seia faagata mai i le fuaiupu e 5. Faafofoga maia, o Afioga Paia o lo tatou Atua. Sa i le amataga le Upu, sa i le Atua le Upu, o le Atua foi le Upu. O ia lava sa i le Atua i le amataga, na ia faia mea uma lava. E leai foi se mea e tasi na faia e le i faia e ia. Sa ia te ia le ola, o le ola foi o le malamalama lea o tagata. Ua pupula mai foi le malamalama i le pouliuli, ae le i manumalo i ai le pouliuli. Faamanuia mai le Atua i le tatou faitau ma le faalogologo i nisi o ana Afioga Paia. Tumau pea ia te ia lona viiga, nei seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Atua le Alo ma le Atua le Agaga Sa. Amene. Ua maua le matua o le lauga mai le tusi sa faitauina mai i le Feagaiga Fou. Ioane i lona mataupu muamua, a ua ou faaaogaina le fuaiupu e 5 e fai ma matua o lenei taeao. Faafofoga, ou te faitauina. Ua pupula mai foi le malamalama i le pouliuli, ae le i manumalo i ai le pouliuli. Manatu autu e fia auau ai mafaufauga o lenei taeao Samoa, ua faapea mai, so o se savaliga e savavali i le malamalama, e le manumalo i ai le pouliuli. So o se savaliga e savavali i le malamalama, e le manumalo i ai le pouliuli. So o se tagata, se aiga, se nuu, a o se ekalesia, a o se atunuu, e savavali faamaoni i ala o le malamalama, e le manumalo i ai le pouliuli. Faamatala e se tasi o tamā lana malaga i nuu ma tua atu ma le taulaga, e leai ni moli o le auala. Na oso vave lona popole ma lona fefe, ina ua faafuasei ona pepe o moli o lana taavale. Ua ona leiloa po o fea tonu le auala e alu i ai lana taavale, aemaise ai lona popole ne i tupu se faalavelave ne i soaina lana taavale i se isi taavale. Mafua ona tupu lagona popole ma le fefe, ona ua leai ni moli e maua ai se malamalama e sulu ai lona ala. A o se vaaiga faapea na i ai le lalolagi, ina ua pau le uluai tagata i le amataga. Ma ua ola le lalolagi i le agasala. Ua ola i le soona alu le tapasaina. Ua pule saoloto ai le pouliuli i le ola. Ua na o mea lava o le pouliuli e tutupu pea. Peitai, o le Atua e tusa ma le molimau a Kenese, o le Atua o le malamalama. E le finagalo i mea o le pouliuli. O lona finagalo foi, ia susulu pea lona malamalama, ia savali ai lana tagata. O le molimau lea a le Evangelia Ioane iā Iesu. O le toe taua ai e Ioane o le upu sa i le amataga a le Atua, o le toe faamanatu lava lea iā Isaraelu lona tupuaga. Lona tupuaga na afua mai le upu fetalai a le Atua, na paepae ai lona nuu. Le upu lea sa i le amataga, lea ua liutino tagata, se i aumaia le ola i le lalolagi. O le ola foi, o le malamalama lea o tagata. O Iesu la, o le malamalama lea o le Atua ua aumai se i susulu atu, se i faamalamalamaina ai le pogisa tele ua i ai le lalolagi. Ae i lava le mafuaaga o le toe foi o le talanoa a Ioane i le feagaiga tuai i lana tusi lenei. Aua ua maea le toe tu a Iesu ma ua afio i le lagi. Ua taunuu lana misiona na afio mai ai, o le malamalama se i suluia le lalolagi pogisa. Peitai, o lo o ola pea isi tagata i tafa pogisa o le pouliuli. O le ala lea o le taua e Ioane i mataupu e 3, a o le fuaiupu e 19. Ua oo mai le malamalama i le lalolagi, a o tagata e sili lo latou mananao i le pouliuli, i lo latou manao i le malamalama, auā e leaga a latou amio. O le faafitauli lea i le vaitau o Ioane, na tusi ai lana tusi lenei i le au kerisiano, aemaise o le taumafai pea ina ia momoli le feau o le talalelei iā Iesu Keriso, o le Mesia toetu. O ia o le malamalama o le Atua, ua aumai se i pupula mai i le lalolagi pogisa. O le tagata tele, o le faigata tele o le taaloga o le malamalama ma le pouliuli i le lalolagi, ona e taunuu mai le malamalama, ua fiafia tagata i le pouliuli. Ua fai ma mea suamalie. O le ala lea e fiu lava le malamalama e tau susulu atu i ai, ae na o sina taimi lava e toe foi lava i le pouliuli. A o le mea ua mautinoa e pei o upu o lenei taeao, o le malamalama o le Atua e le mafai, le mafai lava ona manumalo i ai le pouliuli o le lalolagi. O le luitau tele lea o lenei Aso Sa, aemaise ai o le uluai Aso Sa amata o le savaliga ma le folauga a Samoa o lenei tausaga fou. Pe le ua le agatatau ea i le tagata ona toe to manatu ma toe mafaufau i ona ala, ina ia filifili ai ma le loto atoa i le malamalama o le Atua, a o sauni ai e see lona vaa i le amataga o lenei tausaga. A o le feau lea o le talalelei mo i tatou uma Samoa, ia tatou savavali ma le faamaoni i le malamalama. Aua o le malamalama lea tatou te manumalo ai i faaosoosoga a le pogisa. E mafua ona manumalo le pouliuli i le tagata ua ola i le malamalama o le Atua, ona o lo o i ai pea tafa pogisa o le ola o lo o fai ma lafitaga o le pouliuli. A o e ua ola i le malamalama moni o Iesu Keriso, lea lava na fetalai manino le Alii, o au nei, o le malamalama o le lalolagi, o le mulimuli mai ia te au, e le savali o ia i le pouliuli, ae ia te ia le malamalama o le ola. Le ausoe, fai ia lea malamalama o Iesu, ma sulu e susulu malosi, e fai ma malamalama taiala o lo tatou ola i lenei foi tausaga fou o le a savalia. Aua o lea lona finagalo na afio mai ai, e pei ona molimau Ioane i le mataupu e 12 o le fuaiupu e 46, ua ou sau o le malamalama i le lalolagi, ina ia le tumau pea i le pouliuli se tasi, e faatuatua mai ia te au. Le malamalama lea o le Atua na manumalo i manatu pogisa o taitai o le lotu Iutaia ma le Malo o Roma. Na suluia ai le mauga i Kolokota, na saeluaina ai le ie o le malumalu i Ierusalema, ina ua to lana manava, ua taunuu, ua taunuu, ua fai lenei mo oe. Ia manuia tele le faigamalaga a Samoa o lenei tausaga fou. Ia tumau atu i le Atua le viiga, le mamalu, nei seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene. Viiga o le Atua o le a tatou pepese ai, viiga o le Atua o le a tatou pepese ai. Tatou talosaga, tatalo le faafetai, tatou faatoese i le Atua ma tuu atu nisi o tatou manao i luma o le Atua. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Faafetai tele le Atua i lou alofa, ua matou maua ai foi i lenei taeao fou. Tuanai atu lena vaiaso i ona feau ma tiute sa feagai ai, a ua matou i ai i le uluai aso sa o lenei tausaga fou. A toe tu ma tepa i lena tausaga ua mavae atu, i le tele o fita ma faigata sa fetaiai ma lou atunuu o Samoa, o faamai, o faalavelave tutupu faafuasei lo matou ola, peitai, sa tumau pea lou alofa ma lou agalelei i le savaliga ma le folauga a Samoa. Faafetai auā sa lotolotoia ai ma le agaga o lau afio le Atua e. Faafetai tele le Atua i lau foai mea lelei uma sa o matou faaaogaina. O ou tamaoaiga lava ia ua e aumaia e tausi ai lo matou ola. Faafetai i lou alofa tausi mai, ua manuia ai nai o matou aiga, o matou nuu, o lau feau ma le talalelei. E le i asa lava foi ma ni faigata sa uia i le ala. O le malaga a le maliu ma le oti, a o le aoaotetele lava, manuia i matou uma i lou alofa tausi mai le Alii e. Faafetai au Afioga Paia sa o matou faitau ma manatunatu ai. Faamalosia ai pea lo matou ola, faatuatua atu i lau afio, auā o oe e pule aoao i mea uma lava o le foafoaga, e oo lava foi i o matou tagata. Faafetai i lou Agaga Paia ua fai pea mo matou fesoasoani sili. Silisili la matou faafetai o Iesu Keriso lo matou Faaola, o le na faia le faaolataga mo le lalolagi uma lava. Foi pea le viiga i lau afio e faavavau. Le Atua e, ia e alofa faamagalo mai ia Samoa ma ona tagata. O a mea ua o matou faaletonu ai le Alii e, o lau afio ma lau faamagaloga, pau lea o le ala matou te ola ai. Fai ia le toto paia o Iesu Keriso, ia faamamaina ai o matou tagata agasala. Foai mai le loto fou, ia o matou iloa ona fulitua i sese o le tuanai, faatonutonu ai lo matou ola mo le lumanai. Faamanuia mai lau afio ia Samoa, ma lana folauga o lenei tausaga fou, ia i ai lou manuia i ona taitai faale-Malo, taitai faale-Talalelei, faapea foi alii ma faipule o nuu uma lava. Ia i ai lou finagalo e fetuutuunai le tofa, auā se manuia mo tagata lautele. Ia i ai lou mana fai vaevega e laveaina ai e ua aafia i faamai, faalavelave tutupu i lo matou ola, ma ia tafiesea ma o matou tagata. O ai foi nisi ua fia maua lau fesoasoani i lenei taeao, matou tatalo, ia oooo i ai lou agaga. Faamanuia foi fanau uma o le atunuu, Samoa nei ma atunuu e mamao. O e ua feagai ma galuega e atiae o matou aiga, feagai foi fanau aoga ma malologa o lenei vaitau, ia faamanuia lau afio. Faapea foi nai fanau iti i totonu o matou aiga. Faamanuia foi nai o matou tinā ma tamā matutua i totonu o nuu ma aiga taitasi. Tapenaga o lenei taeao lou Aso Sa Paia, i so o se galuega o auauna ai ou tagata, aemaise foi o tapuaiga ma sauniga o lou Aso Sapati, ia faamamalu ou aao agalelei. Avatu e lau afio le soifua o lou atunuu, ia matou faitaulaga ma siviiga faatasi, ia saga viia ai pea lau afio lo matou Tama. Tumau maia i o matou luga uma nei, le manuia ma le filemu o lau afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola, le mafutaga faifaipea ma lou lava Agaga Paia, nei seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene.